Miichinii alyanla hiienii, Pinii Jisu ka heru hempanii. Miichinii alyanla hiienii, Pinii Jisu heru hempa bitii. Pinii Jisu hempar kapun tale adinsi ka kiidi apin so miila datii. Hopa miyu abula ada mo ka kiiliyo injo mombitii. Hojalo Pinii Jisu molu mi lutii, nunu miilanja dema kacho adin ke hiila lutii. Ho miyu lur tonge mo mi kanamatii. Molu paka ahojanii. Ano henti siinii kone mo Jisu Kristo Pinii Aba ka oho wala hiinamatii. Ho adin ho tiire, tiire bio pa agii tiita. Hopa pogyang ledatii. Hojalo mo ngiimi hiila mudula hiila hangja lulimatii. Niimpa koda mo ato chinsutii, si adi Pinii Aba ka henko sumusutonii hiila mo chimpyo sutii. Hopa hangja beli talimatii. Yanu rus dabitii. Miichinii alyanla kanu e, Jisu mi ka sangyar alnii. Pinii Jisu mi dapo pogyang sangyar altii. Mo mi siminda mi leda tola atitii. Mo agyon hiirapa, miyu anye mi mo yampa ledatii. Bilo ayamanii miyu mi hiika muji pa sumusutunii. Hojalo Pinii Jisu hangja miiho matii. Hojalo dodin dolo ka miiho kopa mo darpa bitii. Ngunu miilanru miihotii, ngunu ato miiho kopa siikindo. Ngiika gyandi basanii mi Pinii Jisu ba hogne. Ngo matii ato miihonii mi henkurkula. Ae ngo miihotii. Siiloku ngo miiho takuma hiila hendo koda, Pinii Aba ngunu mi helo bikindoku. Pinii Jisu mi kontii, yanii bo, kai kargu bo hiila hengiido koda, no torkindo, niimi tupya kendoku. Miichinii alyanla pinyinii torkukunii. Jisu mi ka ahabanii atan ka henii, oyadi Jisu mi mento kubyo hiila hentii. Hojalo ema ate mela kematii. Pinii Jisu ka siima mi mo ka ajin biu ura joltuku. Ho biu ka ago hempri yalan puro poi gitin litii. Lonye dalala, lohinii o Pinii Jisu tori tuku. Nyim tonge biu o kabe hankele, biu daka yalan gi hitola dotii. Ho biu ura o Pinii Jisu ka siima nyimatii. Ho miido popi anye, Jisu so nyima ke, tori neku ke hiila lukonii pa datii. Pinii Jisu biu o ke torkukula, jije jipe, Pinii bio a hiila hendo pa miibitii. Pinii Jisu solo miilan torla da, mo torkan ari mi torkindo. Mo siinii miilan mi, ui miilan mi, ta moharo yanii. Harchichike gele yanii. Miichinii alyanla koane, Tomas ka henje ko. Pinii Jisu ka torkutuku o, mo ka ajin malan he kapatii. Mo mi luruben tatii, deba tamba sitii. Tomas miilan molu ka ajin konetii. Mo Jisu torkudoku niimi henje matii, mo lutii. Ngo niidai pa mo ka alada ka gujali rako ho lachi he kaha tema, ngo henje lakima hiila lutii. Alumpa Pinii Jisu alye engo daritii. Tomas alungitii. Tomas mi lutii, niika lachi he kaha to henje dupa. Tomas une mi kapalala, ali arung gi ala, Pinii Jisu mi ngiimi helo kupe hiila lutii. Jisu mo mi seri budo kula kalunii. No yadi ngiika une mi kapalala, ngiimi kapalala henje do. Huna ngiimi kapamapa henje talinii. Hiika hiya ke a ayapa lyanko kendonii, kiko kendonii, hiila lutii. Miichinii nyihae, sorgo chakpunii. Jisu Kristo ka torkutuku o, loe alyang pulye, siika kiidi apin o ka dao, miyu hempar abu mo mi kapatii. Molu, ai jije pa torje doku hiila haki bitii. Jisu Kristo mo Pinii Aba ka agyon induku pa miitii. Niimpa koda, mo kiidi apin o niimii ala atii miijatuku. Jisu Kristo mo ka ajin atan mi lutii, siika darpuyu simi ganda ponge abi, miyu ako abi luko tange, hiila lutii. Ho ajin atan ka kado lilipa, Jisu sorgo abung ganda o chatuku. Ho miido popi anye dala lukotii. Mo niitampa chaneku, hiilyampa siika kiidi apin o ronge da hiira arku kendo ke hiila lukotii. Miichi nii nyikhan la kone nii o pogyan ara. Jisu pogyan o niimpa sii miigya lugya nii mi watanka. Kacho mi tupyana niipa Jisu siigurbi pa sii. Jisu ichu chetre kacho matii, Pinii ka arung ho ade giila manii ka kacho mi bapa giidupa hiila sii Jisu ngunu mi siigurbi sunii. Pogyan si ngunu ka henge giina nanii pa lyido. Jisu diigolo gugumanii, jije kacho manii, Pinii ka subung ngunu pa siigurbi hiila aya manii miiji luji mi opate kula, Jisu mi henje kula, denki pa ka dali ku, Pinii ngunu ka miigya lugya nii kacho mi hela biduke. Jisu ngunu mi Pinii ka oho pa lyilado pa miibidu. Biipida ka miichi nii atan ho, nunu kala giikindo, Kristan miyu hii Pinii ka tonsḛr khenyo ko lembo ho niitampa dakindo hiila. Miichi nii nyikhan la anyi nii. Lembo byanye. Lembo byanye he do hiila Jisu ngunu mi lukodo. Aya manii kacho miyu atan hii lembo taro pa indu. Hopa ka inii atan hii yamu lyako, habyang kiisuko, ai nyesuko ganda ho indu. Adam ko kiilyiri biila, siilo ngunu miilang miilang henge miigyala ka kacho kunii adin. Jisu ngunu mi ludo, darii ganda ho ka chak sako, lembo tanyo hopa inkindo hiila. Siika santung so, hu Jisu mi henje la, mo ka tonsḛr khenyo niitan denki pa dachi, hii santre manii ka sango mi kapakendo. Hu lembo taro hopa ila date la, lembo tanyo hopa inchiku, Pinii ka pogyan ka aibi pabi ko hopa, hiika miigya lugya kunii mi darii ganda ho Pinii ko chali ko helo bikindo. Nunu jije jipe pa Pinii ka arung ho ade nala hendo koda, sitampa Pinii mi lurutolya. Pinii Aba, ngo henkii giilyi kuke, ngo henje doku, Jisu ngunu ka ingya miigyala ka kacho ko pa pogyan ho siigurbi hiila no ngiimi helo kupe, ngiika aha mi ase tope. Niika harbi lapye ho ngiimi kone pa atiipe. Ngo tiire Jisu ka tonsḛr khenyo nii mi tala sango lembo mi kapanando. Silyiko ngo darii ganda ho niika arung ho dubo nando. Pairo pacho Pinii.